Pamiarsa, Ketua KPU Bali, I Dewa Agung Gede Lidartawan, nyokong calon kepala daerah, inggihan pasangan calon gubernur miwah wakil gubernur, saha bupati miwah wakil bupati, mangdane nenten wantah nganggen baliho ritatkala kampanye. Para pasangan calon mangdane nganggen video pinaka jalaran antuk nyobiahang angga miwah programnyane majeng krama. Rauh ka Buleleng ring galahe lintang, Lidartawan maosang para pasangan calon mangdane nganggen video pinaka jalaran nyobiahang angga miwah programnyane majeng krama. Malarapan kawentenan video inucap, dane mastikayang kramane sida sayan uning tur ngresep indik program kerja para pasangan calon. Lidartawan ngwewehin mawahnyane pola kampanye nganggen media video pendek sida ngirangin transaksi makelar-makelar politik. Napi malih ring tengahing era digitalisasi puniki, kampanye nganggen video katureksain sayan mudah antuk ngicenin pangweruhan majeng pemilih, dadosnyane krama miwah pemilih pastika uning program para calon sanapi manten sane sampun kamargiang majeng bangsa miwah negara. Nyoman Yuda, Bali Post, nguningayang.